Tangte kardom kadokave aphanta. Kechengsi neli kechinghon nei, neli subscriber akorte ingjir atum aphan ahin kardom pi ponlo. Anpen te kadokave la neli channel video kelang do-an, Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli pen nanglitum aphan kardom nangpi kardom. Anpen te neli non non video vlog kemenei longle ari ding aphan lo. Anpen te kadokave akorte ingjir aphan tame neli ahin pen nanglitum aphan isi alam nangsi sharing tum. Alam nang ke lapu je neli keso lok nang lo. Neli hopta ni dolo keso, mane labangso keso bang prekjek. Apotsi nanglitum kadokave sitame di, to sitame labangso keso pen nanglitum achiri chet sigi di. Mane laso keso bang koson je mane iphu keso ta mane prekvik laso keso bang. Apot yogore hinu ta iphu keso ne kopi thang iphu the mane di solo te labangso bemar keso lo pute iri ekeng kechorot. Imoi inung natlai, imoi vam along keso dopo. Lapen te la iri asek, ekeng asek do mati dari kijon heng ladak keso cho keso kechorot ke dak kechopu masi un-e. Thekte chithumpet. Iri ekeng masi chithumpet po chevar phit nang. An, pin an akeso kechorot do laso along. La iri asek, ekeng asek nong akeso bang ten an do. La bang arjan akeso ta anpen te la inung nadak kechorotji, iphu angpong chorotji, la kechethan masi jok thot lo. Ke la imek bang te, imek keso asonji, imek erlapji. Anpen te laso keso bang di anuttin ta kechiri si kenangsot ta. Mane julumvik non lom la nelitum along dak tebok terai nami son keso chethan mang tame neli ta lason keso si longlo. Apotsi nanglitum kadokave aphan tame neli ahin pen nanglitum nangpachini tum, nanglitum tame labangso keso pen thekte jok thot si kemeji. Anta non thulo, non an thulom julumvik. Pachulom bang ethan thu ke neli thangthe bon ple. Neli ta longle, long-un-e bon si matha lo. Ta vat phit an, oi phit sitame neli so keso bang longlo, kangyang lo. Apotsi nanglitum aphan ta neli pachini pon aphrang lo. Mane laso keso ke danger o, anpen te nangli laso keso ke melu chephu thekthe. Melu ta so chesu toi phagi, anpen nangli chu ingtungte, yun ingtungte, mane nangdi la ingho pen di thang kuat ta long nanglitum. Kehu itum tension kuat long rong. Apotsi nanglitum kadokave aphan tame neli ahin pen video ta mai long yari dingvik lo. Video posong dan laso subscriber aphan neli nanglitum aphan isi ison an nangsi share ke lapu lo. Kadokave an tame neli video mai long rai lo, apotsi nanglitum aphan nangdi lo. Kade nanglitum aphan isi alam nangsi share ke lapu lo neli. Keso mane laso bemar nanglitum ta chini thai po. Chethan thup lo mati di. Laso keso me nanglitum la comment box along neli aphan pachini dun thunon. Anpen te neli ison an nangche, ison an nanglitum aphan chiningri thu la neli channel along kelang atum do-an aphan sitame kadokave aphan sitame neli chiningri thu nangte ke la neli channel along nanglitum subscribe vek tha, lapen te comment, lapen like, comment abang nanglitum nangpi vek tha. Lapen nang support un tha neli channel along tame, anke neli ta non aro chek thupo video mesen mesen ason, content mesen mesen ason menai asonsi neli ta pangcheng vang thupo. Kardom kadokave aphan ta puthot arni kimi chetong thu nang. Anpen pini bang nanglitum neli lam sang kethan chot. Mane neli ta chine tene keso kimi pakka kalilang, kalilang mati dia. Apotsi neli vlog him rai neli dan. Apotsi lana lo neng chot neli kadokave aphan ta dekha.